Tiang sing joko dagiang. Apa rauh? Nyanggra sapa rauh Ratu Gedé Dalem Nusa. Rauh saking jagat Nusa. Ana malingga malinggih nyogja di kiring pasamuan agung. Kasanggra antuk peranakan sesolahan janger. Sesolahan kecak, joged, para yowana, STT kanina prapta. Tiang sing joko dagiang. Mangda iraga ngamolihang karahayuan jagat, tentrem jagat ida. Iraga muda ngamel-mel padidi dini ring pasamuan agung. Mangkin kono ngendah madan kulon. Kakau kang mangkin Jero Luh. Ainggih, ainggih Jero Luh. Rautang medal mangkin Jero Luh. Kala sampun nganongin mangkin sesolahan Lurah Agungé ring pasamuan agung. Mangda kala sampun kering sampun rawa. Enten kering ayo kita. Mangda ngamolih karahayuan. Ainggih, ainggih Jero Luh. Rautang medal mangkin Jero Luh. Bakti kal aturang angga nyanggra. Sapa rauh tamu Dalem Usa, Jero Luh. Ayah, ayah, atur. Nggih, patut kénten, Jero Luh. Jero Luh jagi ngiring tiang masandekan itu. Nggih, jangan juga sih, Jero Ayah. Nggih, nggih, Jero Luh. Ya, ya, payu karo saja. Aduh. Oh, kira-kira wayah. Mula sekar lén, lén mula tembang Jero Luh. Mangkin kola jagi ngumparin Jero Luh. Nah, mula Jero Wayan, mula. Payu benot angin ula di tanah kita. Apa tuna aruh kajagati, apa ada, apa ada, uyak-uyakan. Kénten, kénten, Jero Luh. Kala ngalih Jero Luh masarana antuk jaran gumbyang. Orang-orang. Ya, orang jaran gumbyang kita dulu. Inggih Jero Luh, iraga makakalih sampun nyarengin sesolahan jangér, sampun nyarengin sesolahan cécak lan jogéd. Patut. Mangkin kena nak alit-alit Jero Luh. Menang, menang, menang juga, Jero Wayan. Sampun ya wau aksi. Keinginan duwéné ngaturang ayah. Jangér, cécak, jogéd. Rauh, sangin, sangin. Pada rauh sami prasanan Ida Dalem Usa. Prasarengin antuk sugra, titiang dané Gusti Ngurah Briung. Prasarengin antuk Betara Betari prasanan sané linggih ring Loro Bakal. Kekoning tuan. Pada sami rauh nyugja ring Pamongan Agung. Prasanan pepatih pada sami sané linggih ring Dalem Pangemban. Prasarengin antuk Luhur Mertasari. Rauh, rauh. Sami nyugja niki ring Pamongan Agung. Pada rauh prasanan pepatih pada sami sané dalem Kahyangan Lor. Prasanan Luhur Lumajang. Prasarengin antuk Kabupaten Sakti. Sané prasanan pada sami sané linggih ring Kahyangan Dalem Lor. Rauh sumujud saking kaja. Pada sami rauh prasanan pepatih parencang pada sami sané malinggih ring Kahyangan Dalem Tumeka. Pada nyogja malinggih ngatur buana niki ring Perempatan Agung. Pada mapica karahayuan lan karahayanan jagat. Pada mamolihang tentrem santi jagat. Nah, kénten. Nggih, mangda rahayu. Rahayu. Iki untuk atur ayah. Mangda sepakat matur rahayu, sing gambar sami itu. Sampun kasanggra antuk nasi bibungan. Nggih. Sampun kasanggra antuk tanah cucuk. Nggih. Kalau para buta isih. Padem Bali. Lamun pasisir. Kalau kemudian rahayu santi jagat kita. Kalau yogya pada sami buta kelawan bukti kelemahan dewa. Niki sami sampun pada dados. Durus aji Ngiring dabdaban tamiu sami sampun nyantos. Cening, cening makéwala. Saja mabuat. Mabuat pisan. Asa mabuat. Nah, ya balik. Yang gitu, mana ibu, suba nyén cening nyidang, makai dadak, mulakan jani, kekeh, kekeh. Petanian, pelingsir, déwa, yang pang nyidang, masaup, matunduh, aja aturan aja. Ampura yéning wénten iwang duaning pragina jangér titiang. Uga, uga, cening, Galang kayun aji. Apa sih? Pang cening inget. Satuané raga ngagama. Apin yén raga apit tekén jani apa ragané dua balik katiga yén cening surut-surut. Cening ajak ini ngerajah kan jagat sing keluar. Kang subakti. Akan jaga. Yén suba ya kéto, ampun yén saksianga, pragina cening masolah, kalau jaget, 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 jani jalan, pangan, sing, kadang-kadang. Tolong jeneng malu. Ibu nakon itu dina. Men kéngkén né alit-alit itu, bos, sungkan né. Kita jaga. Tekan-tekan lagu menggending nah. Sinampura. Niki. Maju, maju, maju.